Duit selembar-lembarnya. Gajian masih tange. Iya, gila. Kalau dipikir-pikir ya, cuman sekarang nyari duit susah banget ya. Tapi heran ya, nih duit nih bisa bikin yang jauh jadi deket, yang deket jadi jauh. Bisa bikin saudara jadi pada berantem, teman jadi musuhan. Ini gara-gara apa? Ini. Negara kayak bisa rugi gara-gara apa? Ini. Banyak orang yang gajis. Gila. Giliran ada kita kurang baik. Giliran ora ada kita bingung. Mending bingung mah. Stres bisa.